Díobh chuirde tá fáilte róisteach an na cisine lum a rís inniuh, tá an fór ling agus tá na chúla a mhain sin go tram ar na crin. Mar sin tá muide chun snapbag dhéanamh a bheith go háling le breth leach chun na scoile tá muid chun Barra Úill. Níl le tastal don bhun agus an bhar dosa ach 200 gram de gnáflór bán, 100 gram de hiúpramín, teaspoon ó saline, teaspoon ó canel, 20 gram de bhín cuirce agus 175 gram imime. An sin den chuid lár báire tá 2 úl mór cócaireacht an teagam, tá muid galúg saibhaint as 20 gram eile siúpramín, 2 héaspoon ó de gnáflór bán agus teaspoon ó eile canel. Mar sin tá sóigmuid. Tá muid chun na cóhar fad don bhun agus don bhar a bhascail le chéile i mála mór meascaí mar seo. Mar sin, isteach leis an blór, leis an siúcra, teaspoon ó saline, teaspoon ó canel, agus 175 gram imime. Tá muid chun an tíim a thrátáil isteach agus é a bheith ag an am chéime. Mar sin, chuir do bhela ar an mea, beirghrín ar an loch ar fad atá fuair as a gcuisneoir agus den é a thrátáil isteach. Nis, tá muid chun gach a bhfuil sa bhela a chuimint le chéile. Ní muid géir gan éireoch sé gréiseach, mar sin bhí a ordú amach as an mála dre chéile a scuil leis an éire úrúidir mar hatú gobar. Leanart go dtí méid cuma airc sa le grabhróga a ráin. Ag sin é, nis, tá muid chun 150 gram ó seo a bheith amach agus chuir le taobh don bhar. Agus tá muid chun an cuid eile a chuir isteach sa stáin atá línáite. Agus tá muid chun é seoir fad a bhrú síos isteach le bun a dhéanamh don bhara. Bhí cinnte go mún tú isteach na cúnaí ar fada. An sin, tá muid chun farcú sáid le cuileach arán, ónas nach nar dóigh sé iomarca. Agus inis, tá muid chun é bhácáil snáin ag 170 céim ar feadh cartar 10 nómad. Isteach leis. Nis, agus tá an bun ag bácáil, tá muid chun na chúla a olbhrú. Mar sin, isteach i mála, tá muid chun an 20 gram siúcra a chuir isteach, teaspoon ó canel, 2 héaspoon ó den flúr. Mar sin, tá muid chun an craccan a bhaint agus i dhearr suas. Gach seans go mbeidh cabhrúd ó chuin fásta le seo dhéanamh. Agus inis, tuill an gach rud a chabh isteach sa bhela mór meascaí agus gach rud a bhascail le chéile cuma. Agus inis tá muid chun an bár á olbhrú. Níl déanamh ach an cuirce a chunig muid le taobh a chuir isteach leis an méid a churmar le taobh ón mbun, agus é a bhascail le chéile. Agus inis tá an bun réig, tá muid chun na chúla ar fad a chuir isteach agus is scapa amach, agus inis tá muid chun an bár a chuir. Ní gá ach é scapa thairis. Ná déana é bhrú síos, tá muid géirg meach sé deaspar scánach. Mar sin, arás isteach san aghaidh leis le bácáil ag 170 céim arís ar feadh cartar 30 nómad. Agus sin é olaf, das down óir ar an mór, agus tá na húla dasbog ar an tíbistig. Tásúla gom go daithnáil sé le bhcáirde. Dín chéad réile, slán go fóil.